Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй уын стыр бузныг зӕгъын, рӕстӕг кӕй сдзырдтат ӕмӕ уӕ изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн уый кӕддӕриддӕр вӕййы стыр ӕхсызгон. Махӕн, ирон адӕмӕн, йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ йемӕ ӕмдзу кӕнынц мадӕлон ӕвзаг, ӕхсӕнадон фӕтк, фыдӕлтӕй баззайгӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ӕнусон фарн. Ацы диссаджы цардагонд хъӕздыгдзинӕдтыл ӕнувыд чи у, чи сын аргъ кӕны, уыдон кӕддӕриддӕр уыдысты ӕмӕ абон дӕр сты разагъды гоймӕгтӕ, уыдон вӕййынц кад ӕмӕ цыты аккаг. Раст ахӕм адӕймаг абон махмӕ фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм ӕмӕ уын ӕй нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Студимӕ нӕм фӕуазӕг уыдзӕн кадджын ӕмӕ цытджын дзырддзӕугӕ лӕг кӕй фӕхонынц, ахӕм Кокойты Тарзан. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Уӕ бонтӕ хорз! Мӕ та мын ногӕй бирӕ фӕсӕрут, Хуыцауы ӕнӕнизӕнгтӕ раттӕд, алхатт дӕр мын ӕхсызгон вӕййы, кӕй ӕрбатымбыл вӕййут, мӕ афтӕ зӕрдиагӕй кӕй фехъусын байдауд. Абон азурджыстӕм мӕнӕ уагъыле дидинӕгыл. Чи зоны, бирӕ кӕмӕдӕрты тынг дис фӕкӕса, ома уагъылейӕн мӕн ӕрмӕстдӕр мах зонӕм, мӕ ахуыр стӕм, йӕ гагайы ныртонӕм, саразӕм джы чайтӕ мӕ сӕ нуазӕм. Фӕлӕ куы ркӕсӕм уагъылымӕ, уӕд уый дӕр сынчын къутӕр у, фӕлӕ тынг пайда у. Уый мидӕг уыйбӕрц витаминтӕ исы, мӕ зӕххыл цыдӕриддӕр ахуыргӕндтӕ исы, уыдон ӕм дарынц се рхъуыды тынг. Йӕ дидингуытӕ сты тынг уӕздан, афтӕ хъӕзныг дидингуытӕ сты. Мӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр халсӕрттӕ исы, уыдонӕй уыдонӕн ацы дидингуытӕ цӕуынц сӕ разӕй сӕ витаминни запасӕй. Афтӕ тынг витаминни сты уагъылыйӕн йӕ дидингуытӕ. Налыварс куы акӕсӕм, уӕд уынӕм алыгъуызон уагъылы дидинӕг исчы сырхдӕргонд урсытӕ. Уыдонӕн ницы значение нӕй. Мах чы кӕсыфӕнды дӕр куы ртонӕм сырхуыджени, урсуджени, Фӕндыджы отвортӕ дӕр саразӕм, фӕндыджы чайтӕ саразӕм, аразынчы ноджы вареньетӕ дӕр, аразынчы сӕн мӕ, мӕ сироптӕ дӕр. Ашы дидинӕг куы ртонӕм, кӕд нӕ фӕнды ме бахус кӕнӕм зымӕгмӕ, уӕд тынг уӕздан у. Мӕ йӕ куы хус кӕнӕм, уӕд нын хъуамӕ уа ахӕм ран, кӕсы ранмӕ хур нӕ бакӕсдзӕни, йӕ бын йын байтауджыстӕм гӕппӕл, цӕмӕй иу сыф иннӕйы уымӕлӕй ма фехала, уый тыххӕй мӕ куы тонӕм мах уалгъийӕн йӕ дидингуытӕ, уӕд сӕ хъом ӕртонӕм райсомӕй. Райсомӕй уымӕн цыдӕриддӕр тых исы, уыдон вӕййынц иууылдӕр йӕ дидингуыты уӕлӕ. Тонгӕ-тонын ӕм нӕ хъус куы рдарӕм райсоммӕ куы тонӕм, уӕд вӕййын байданч уымӕлгонд. Мӕ ӕусы уымӕл уыдонӕн хъуамӕ бахус уа сӕ уӕлӕ. Кӕннод дӕр ӕм хуры рухс куы бакӕсы, мӕ куы стӕвд вӕййын байдау, уӕд канд усы уымӕл нӕй, канд усы йӕ уӕлӕ вӕййы къапъилкъатӕ дӕр. Уый нӕ, фӕлӕ ма дидинӕгы мидӕг цы полезный свойствотӕ вӕййын байдау, уыдоны дӕр фӕкъуырма кӕны хур. Мӕ сӕ ныкъкъуырмагонд кӕнын байдау, уый тыххӕй мах хъуамӕ бахъавӕм мӕ райсомӕй ӕртонӕм, райсомӕй сихормӕ, цӕмӕй йӕ хур ма бахус кӕна, мӕ йын йӕ дидингуытӕм тынг ма ныккӕса. Уӕдӕ нын цӕмӕнты у пайда ацы уаргъылӕн йӕ дидинӕг? Тынг пайда нын у махӕн нӕ уыргтӕн. Уыргтӕн вӕййы байдауы ахӕм низтӕ пиелонефрит, гломерулонефрит, уыдон нымад сӕм байдауынц иуылдӕр воспалительный процесстыл. Мӕнӕн мисын зӕгъы дӕр афтӕ, ӕрмӕст та ацы ран нӕ хъус коммӕ ӕрдарӕм, цӕмӕй нын дуртӕ макуы уа. Райдыдтам джы нуазын, уӕд аразӕм фыццаг, дӕттӕм доныхуыппӕн анализ мӕ аразӕм УЗИ. Мастӕн дӕр мӕ уыргтӕн дӕр. Уый фӕстӕ нӕ бон у мӕджы сӕрибарӕй пайда кӕнӕм. Чай дӕр нуазӕм, сироптӕ дӕр джы саразӕм, вареньетӕ дӕр джы саразӕм. Йӕ сӕн дӕр вӕййы тынг ароматный, тынг тӕф кӕны. Мӕн афтӕ зӕгъӕм, ома сӕн у мӕ джы банызтам, конечно, цыдӕриддӕр сӕнхъизы, уый сӕры сӕуы адӕймагы расыг кӕны, фӕлӕ джиховыйас ма хъуамӕ баназӕм. Фӕлӕ нын усы сӕн иуырдыгӕй та у пайда, куыд ӕмбӕлы, ахӕм дозаты йӕ куы нуазӕм ӕд. Цы сӕнхъизы, уый та тугы кӕны тӕнӕг. Ме хозонӕн мах ашы уагълийӕн йӕ дидингуытӕй куы пайда кӕнӕм ӕмӕ дзы чайтӕ ӕмӕ отвартӕ куы нуазӕм, уӕд ӕм цъус осторожней хъуамӕ уой ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕн тугы ахстдзинад, ома свертываемость крови цъус нарушенный у. Уыдонӕй цъус къаддӕр дозаты хъуамӕ нуазой. Тынг дзӕбӕх у кӕмӕндӕриддӕр ивындзинӕдтӕ ис йӕ зӕрдӕйы, цыфӕнды хуызы дӕр ма уӕд. Цыдӕриддӕр ивындзинӕдтӕ баст исы, цыдӕриддӕр низтӕ баст сты нӕхъӕн сердечно-сосудистая системӕимӕ, уыдонӕн ацы дидинӕгы уагълы лепестоктӕ сты тынг дзӕбӕх. Цыдӕриддӕр баст ис улӕфӕнтимӕ, уыдонӕн дӕр нын у тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ Арӕх зӕрдӕ уӕлдай куыст фӕкӕнын байдауы. Мӕнӕн ӕй тынг дзӕбӕх сисджени. Шиповникы дидинӕгӕй ноджы аразынц тынг бирӕ лосьонтӕ. Адӕймаг гӕнӕн ис мӕ кӕмдӕр йӕ къухтӕ расуза, кӕмдӕр йӕ ныхтӕ аразгӕ-аразын дӕр цыдӕр инфекцийӕ бахӕсса, кӕннод кӕмдӕр йӕ къух атыдтай, кӕннод къахы дӕр цыдӕр фӕныхсти. Уыцы дон нын уый тыххӕй у тынг хорз. Цы фӕнды дӕр дзы айсӕрддзыстӕм. Мӕнӕн мӕнӕ спиртыл настоен никуы, спиртыл сӕ куы снастойка кӕнӕм, уыцы спирт та нын, уыцы роза шиповникы дидингуытыл арсы спирт у, уый та нын тынг хорз уыдзӕнис, куыд нын антисептический раствор, афтӕ. Ӕрмӕст ӕй мӕн ахӕм сараздзыстӕм уыцы спиртӕн йӕ градустӕ, хъуамӕ уой сорокӕй пятьдесятмӕ, цӕмӕй дзы кӕмдӕр цыдӕр куы байсӕрдӕм, уӕд нӕм ма басудза. Афтӕ нӕй ӕмӕ мӕнӕ фидар спирт кӕсы, уымӕй йӕ саразӕм. Спиртыл ӕй куы настаивад кӕнӕм, уӕд ӕй настаивад кӕнӕм 14 боны. Талынг ран, уый фӕстӕ йӕ рафӕрсуддзыстӕм, мӕнӕн хъуамӕ уой иуылдӕр авгӕй мигӕнӕнты. Мӕ дзы пайда кӕндзыстӕм, куыддӕриддӕр нӕ фӕнды, афтӕ. Кӕд кӕмӕндӕр сӕкӕрниз ис мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ адджын нӕй гӕнӕны, уӕд уын Уӕ бон у маджы саразат варенье, афтӕмӕй дзы пайда кӕнат. Цалынмӕ дӕр иттӕг йӕ дидинӕг свежий уайы, мӕ нӕ зивӕг кӕнат. Уал хатты уӕ бон у маджы ӕртонат басу къутӕры сурмӕ. Хойӕ зонӕм, что тынг ӕввӕхсты нӕм зайы уагълы. Ӕрмӕст ахӕм рӕтты нӕй, кӕсыран бирӕ машинӕ расу-басу кӕны кӕннод фӕндаггӕрон кӕмдӕр у мӕ йыл рыги. Ахӕм рӕтты нӕй, фӕлӕ ма фӕзивӕг кӕнӕм. Мӕ-иу бауайӕм ӕурдӕм, мӕ йын ратонӕм йӕ дидингуытӕй, мӕ сӕ аввӕлдтам, сӕмӕ йын йе сок аныхъхъуырӕм. Афтӕ ацараздзыстӕм иу цалдӕр хатты. Уым ӕртӕ хатты аввилдзыстӕм, фондз хатты аввилдзыстӕм, уый нӕхицӕн пайда сараздзыстӕм. Мӕ йын йе сок аныхъхъуырдтам. Уыцы сок махӕн цы аразы? Ныр мауал цыдӕриддӕр баст исы, мӕнӕ махӕн нӕ зӕххы цыдӕриддӕр воспалительный процесстӕ фӕзыны, уыдон уал нын хоисы, нӕ дӕндӕгтӕ нын фидар кӕны. Нӕ дёснатӕ кӕд исты воспалительный процесстӕ и, уӕд нын уыдон дӕр исы. Дарддӕр уыцы сок аныхъхъуырдтам мӕ, ахсӕны дӕр цыдӕриддӕр исы, полиптӕ сты, уым басырхи, кӕннод дзы язва ис, кӕннод ма ис ноджы афтӕ, мӕ ӕхсӕны хӕринаг бирӕ рӕстӕг лӕууы, афоны нӕ хизы тъӕнгтӕм. Ну сабыр, йӕ писчи варенье дзӕбӕх нӕу. Хӕумӕн дӕр нын у тынг хорз. Ноджы ма нын тынг дзӕбӕх у, арӕх фӕхъаст кӕнын байдайынц, изжога мын ис, изжога мын ис. Мӕ хӕуи дӕр тынг дзӕбӕх исы. Уагълийы сок ма нын тынг дзӕбӕх у ноджы сӕстытӕн дӕр. Цӕмӕй дзы нӕ сӕстытӕ асӕрфӕм йӕ лепестокы донӕй. Куыд чай, афтӕ сараздзыстӕм, мӕ цалынмӕ хъӕрмустмӕ хъарм уайы, уӕдмӕ дзы нӕ сӕстытӕ асӕрфдзыстӕм. Уагълийы лепестокы мидӕг тынг бирӕ микроэлементтӕ кӕй ис, тынг хъӕзныг кӕй у, уый тыххӕй нын тынг дзӕбӕх у гриппыты рӕстӕджы, адӕймаг куы стӕвд вӕййы, уӕддӕр. Куы хуыфы, ис мӕн афтӕ ма адӕймаг хуыфы мӕ райдыдта, райдыдта, райдыдта мӕ йын ныллӕууӕн нал и. Ӕусы хуыфӕг дӕр исы тынг дзӕбӕх. Уый фӕстӕ цыдӕриддӕр макърутъа ис хъуыры мӕ бронхты мидӕг уый стӕнӕг кӕны, мӕ адӕймаг райдауы ӕддӕмӕ калын. Мӕнӕн уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх нын у нӕ иммунитетӕн дӕр, тынг дзӕбӕх нын Фидар кӕны нӕ сӕрымагъз, нӕ хъуыды, нӕ тугдазинты цыдӕриддӕр туг зилы, уый дӕр нын кӕны тынг дзӕбӕх. Раст нын кӕны нӕ пульс, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса. Ноджы ма нын тынг дзӕбӕх цӕй тыххӕй у. Тынг бирӕ йӕ мидӕг микроэлементтӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы ноджы тынг бирӕ веществотӕ ис, ахӕмтӕ, кӕцытӕ тынг ӕндавынц игӕрыл дӕр. Мӕ дзы куы нуазӕм арӕх, уӕд мах тынг хатджыстӕм, уый нӕ игӕрӕн тынг ӕхсызгон кӕй уыдзӕни, уый. Мӕ кӕд чидӕртӕ йӕ сӕ игӕры афтӕ уӕззаудзинад хатын байдайынц. Бирӕтӕ фӕдзурынц афтӕ, афтӕ, дам, мӕм кӕсы, мӕ игӕр уӕззау у, цыма мын рӕсыд у, куы, дам, ӕргуыбыр кӕнын, уӕддӕр, дам, ӕй хатын байдауын. Хӕусы, хӕусы хъуыддӕгтӕ нын иууылдӕр ацы уагълийӕн йӕ лепестоктӕ сисдзысты. Ахӕм пайда нын у. Уый ӕддейӕ ма нын нӕ мисынзӕгтӕн мӕ уыргтӕн дзӕбӕх кӕй у, ӕддӕмӕ кӕны адӕймагӕн йӕ доныхуыппимӕ тынг бирӕ ӕрвиты мӕ цӕттӕмӕ кӕны ахӕм сӕххытӕ, ахӕм токсинтӕ, кӕцытӕ мах нӕ хъӕуынц, кӕцытӕ нын джиз дарынц нӕ уыргты, нӕ мисынзӕгты. Ме йӕ куы нозӕм, уӕд гӕнӕн ис мӕ бирӕтӕ, бирӕтӕ сӕ доныхуыпмӕ сӕ хъус куы рдарой, уӕд доныхуыппӕн йӕ хуыз дӕр фӕива, мӕ бӕззын дӕр фӕуа. Мӕ йын ахӕм тынг дзӕбӕх свойствотӕ кӕй ис, уый тыххӕй нын тынг ӕххуыс кӕны ревматизмы рӕстӕджы дӕр, подаграты, ноджы тынг дзӕбӕх у отложение солей суставты мидӕгмӕ фӕхъаст кӕнын байдам мӕ къухтӕ, дам, нӕ къокоратӕ сты, мӕ уӕрджытӕ, дам, риссынц, къахы ӕнгуылдзтӕ, уыдон иууылдӕр сӕ форма фесафын байдайынц. Мӕн ын тынг хорз у уымӕн. Тынг нын дзӕбӕх нормальный кӕны нӕ артериальное давление дӕр. Кӕмӕндӕриддӕр давлениетӕ исы, уыдонӕн у тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕстдӕр хорз, мӕнӕ зӕгъын афтӕ, кӕмӕндӕриддӕр тромбтӕ ис, язватӕ, трофические язватӕ, уыдонӕй цъус с осторожностью нуазӕд. Протромбин повышение куы уый йын как раз снормальный кӕндженис, ашы уагъле дидингуытӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх сты. Ӕртонӕмджы, уымӕн дӕр йафон ссӕуы алкӕуыл дӕр уӕ дзӕбӕхӕй ссад, мӕ дзы запас кӕнӕм, мӕ дзы нуазӕм. Мӕнӕ уынӕм нӕхӕдӕг, хостӕ дӕр тынг кӕй зынаргъ кӕнынц, уже уыйбӕрц хостӕ дӕр кӕй нӕ сӕумӕ, налыварс махӕн алцыдӕр афтӕ исы, кӕрдӕгӕй дӕр мӕ бӕласӕй дӕр. Мӕнӕн иууылдӕр мах цыдӕриддӕр хъӕуы нӕ организмы, нӕ органты, цӕмӕй иу райсом уӕнгрогӕй райхъалӕм, мӕнӕ рисгӕ дӕр ма цы кӕна, уыдон иуылдӕр сты махӕн налыварс. Уыдон бирӕ сты, как раз мӕнӕ ашы уагъле дидинӕгы дӕр. Мӕ мын нӕ низӕй фӕсӕрут иуылдӕр, дзӕбӕхӕй мын фӕсӕрут, мӕ та нӕ радон фембӕлдмӕ. Хорзӕй мын баззайут. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг кад ӕмӕ цыты аккаг гоймаг. Диссаджы ӕмныхасгӕнӕг, куырыхон лӕг ӕмӕ зондджын амонӕг кӕстӕртӕн Кокойты Тарзан. Алы боны гас нӕм цу, Тарзан. Салам, салам. Мадӕлон ӕвзаг, парламент ӕмӕ мидхъуыддӕгты органты архайд. Куыд дын бантыст ацы ӕртӕ ахсджиагдзинады дӕ миддунейы хӕрдгӕбыдау ссиу кӕнын? Ирон ӕвсы ӕртӕ фадыг сӕрмагондӕй нӕ иу кодтон ӕмӕ сӕ нӕ быдтон. Афтӕ рауад йӕхигъӕдӕй сӕрды куыд цыди ӕмӕ куыд амыдта, йӕхӕдӕг афтӕ рауади. Мадӕлон ӕвзаг уый ӕрзайдӕт кӕнӕ уый йӕ райгуырдӕй дӕнйарӕг иронау куы жура авдӕнмӕ. Авдӕны зарджытӕ дын куы кӕна. О, дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уӕд сӕ сывӕллон саби исы ӕмӕ сӕ зӕрдыл дары. Стӕй ма куы фестырдӕр уай ӕмӕ ма дӕ мадӕлон ӕвзагыл цыдӕртӕ куы феной, куы базоной, ӕмдзӕвгӕ куы разурай, куы азарай. Чингуытӕ куы кӕсай. Чингуытӕ куы кӕсай, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы. Уӕд рӕзы, уӕд райрӕзы мӕ райхӕлы мадӕлон ӕвзаг. Нӕ ахӕм адӕймаг мӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ уарзы, фӕлӕ йыл куы нӕ кусай ӕмӕ йыл куы нӕ журай уӕлдайдӕр, куы нӕ йыл зарай, уӕд кӕй зӕгъын уӕд размӕ нӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг. Фӕлӕ йыл ӕрвылбон дӕр куы журай хӕдзары, уӕнджы, ахуыргӕнӕндоны, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, райхӕлы мӕ рӕсугъд вӕййы. Стӕй ахӕм адӕймаг дӕр нӕй, ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг кӕрӕй-кӕронмӕ чи зоны ӕмӕ алцыдӕр чи мбары ӕмӕ чи ныхас кӕны. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, иугӕйттӕ йын цӕвиттон Уасо мӕ уый дӕр зыдта афтӕ, кӕрӕй-кӕронмӕ ӕз дӕр нӕ зонын. Хиныр парламент афтӕ уыди мӕ рӕстӕг амыдта, мах ӕвзӕнгтӕ уыдыстӕм кӕмдӕр фӕскомцӕдисы куыстам, уӕдмӕ. Стӕй уыди адӕмон ныхас, адӕмон ныхасӕн уыди взонгады базыр. Мӕ хӕуи фыццаг фӕсидты хайад райстам, бацыдыстӕм цыппӕрдӕсӕй. 75 депутатӕй 14 уыди взӕнгтӕ. Нӕ дунемӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты органтӕ уый фӕстӕдӕр уыди парламенты куыстон ӕмӕ 96 азы уыдис афтӕ куы зӕгъон, уӕд мидӕгӕй бынтон фӕтк ӕмӕ ӕгъдау рӕсугъд нӕ уыдысты. Ӕххуыс кӕнын кӕм хъуыди, уым зилӕг нӕ фӕкодтон, уӕд ӕвзонг уыдтӕн мӕ маст. Енджи кӕд сбӕззыдтӕн, уӕд хорз, фӕлӕ джы фӕкуыстон фонджы мӕссӕджы азы кӕрон. Тарзан, фӕсивӕды кой ракодтай, фӕсивӕд парламенты, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы дыууынӕм азты кӕрӕтты уӕд зындӕр уыд, уӕд стыр бӕрнон хъуыддаг уыди уый, ӕмӕ ма йемӕ хаста цавӕрдӕр тӕссагдзинад дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ бирӕты фӕфӕнды хъуамӕ депутат уон, кӕд йӕхи нӕ фӕнды, уӕддӕр ӕй раразмӕ кӕнынц йе мбӕлттӕ, йе мгӕрттӕ, йе мкусджытӕ. Фӕлӕ ӕмӕ уӕд ды та ӕппын нӕ тарстӕ ӕмӕ дарддӕр цы, ӕмӕ уӕд та ма чердӕм фӕзила нӕ цард? Тӕссагдзинад, тӕппуддзинад адӕймагӕн ницы дӕтты. Мах афтӕ ахуыр кодтой йӕ рӕстӕджы скъолайы дӕр, стӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр ӕмӕ уӕд ахӕм хистӕртӕ уыди. Тӕппуддзинад нымады нӕ уыди, уый ӕвзӕр нысан уыди. Стӕй зырд цыди адӕймагӕн йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ зырд цыди райгуырӕн бӕстӕйыл ӕмӕ дын ӕввахсдӕр чи и, уыцы адӕмыл. Мӕ уым кӕй зӕгъын фидар фӕлӕууын хъуыди. Нӕ зыдтон, адӕм дӕр ӕй нӕ зыдтой. Ӕмӕ уӕлдайдӕр мах ӕвзонг фӕсивӕд сӕмӕр сӕвджыстӕм, сӕуыл фӕвджын, ӕвсы хъаугъа фӕлӕ нӕ ныфс хастам, уымӕн ӕмӕ уӕд ахӕм дуг уыди, мӕ иуылдӕр сдзырдтой сӕ бартыл. Цӕвиттон, гуырджы сӕхӕдӕг сдзырдтой сӕ бартыл ӕмӕ йӕ фарст ӕрӕвӕрдтой уартӕ Кремлы раз. Балтигӕрон республикӕтӕ сдзырдтой. Ну, Советон Цӕдисы цы республикӕтӕ уыди, сӕ фылдӕр сдзырдтой сӕ бартыл. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мах дӕр Гуырдзыстоны сконды уыдыстӕм, не рдӕгом уыди, не рдӕг Цӕгат Ирыстоны. Мӕ иугӕр иутӕ сдзырдтой, уӕд махӕн дӕр нӕ жургӕнӕг, мӕ мах дӕр сдзырдтон. Мӕ нӕхӕдӕг не сдзырдтой, куы нӕ нӕ фӕсагайдтаиккой гуырдзы, уӕд чи зоны не сдзырдтаиккой, фӕлӕ нӕ фӕсагайдтой. Мӕнӕ фӕсагайдтой иууыл ӕвзӕрдӕр хуызы. Мӕнӕ Имбисунтки кӕддӕм сӕ фӕйнӕ мӕлыс, уӕддӕм дын уый тарӕх хуыссӕг. Ӕрбарвыстой ӕз ма фӕскомцӕдисы куыстон мӕнӕ горӕты ӕмӕ ӕрбарвыстой ардӕм гӕххӕтт, уома гъуддаг аразӕн гӕххӕттытӕ арӕзт цӕуджысты гуырдзиаг ӕвзагыл, гуырдзиаг алфавитыл. Мӕнӕ уый дӕр сыгъуызӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мыхуыргӕнӕн машинкӕтыл дӕр. Да, да. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй уый размӕ стӕ фӕкодтой, алфавит чылдӕр хатт баивтой. Мӕ ма гъеныр та хъуыддагӕн аразон гӕххӕтт гуырдзиаг ӕвзагӕн ӕви нӕуи дӕр дӕлзиныгдзинад ӕййӕфтам. Шаол дӕр дӕ созы, стӕджы чидӕртӕ ӕфхӕрд дӕр баййӕфтой йӕ рӕстӕджы нӕ раззагондӕр фӕсивӕдӕй, минӕвӕрттӕй, ирон литературӕмӕ ӕвзаджы минӕвӕрттӕй, иузырдӕй иууыл риссагдӕр нын кӕм уыди, уым ногӕй фӕсагайдтой. Мӕ уӕд сдзурын хъуыди кӕй ӕмӕ фӕлӕууын хъуыди хъӕддых фидар. Стӕй уыцы рӕстӕджы нолварс чи уыди, уыдон уыдысты иууыл иууыл раздзогондӕр Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕвиттон Джусойты Нафи, Дзуццаты Хаджи-Мурат, Гӕбӕраты Никъала, мӕнӕ херен дӕр ма кусынц Битарты Зоя йӕхӕдӕг. Мӕ бирӕ-бирӕ ӕндӕр чидӕртӕ ирон ӕвзаджы сӕрхъызойтӕ кӕй хонӕм, ахӕм адӕймӕгтӕ. Мӕ уыдон кӕй зӕй нӕ хъӕуы. Нӕ разӕй уыдысты, ныфс ӕвӕрдтой мӕ мохтӕ сӕ фӕстӕ. Куыд зыдтам, афтӕ архайдтам. Тарзан, Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд ды сӕххӕст кодтай цытджын мисси Мӕскуыйы, Кремлы. Ӕмӕ цавӕр зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ уыд дӕ раныхас ӕмӕ цы зӕрдӕйы равгимӕ ӕрыздӕхтӕ фӕстӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ? Нӕ хӕдбардзинад нын куы банымадтой Уӕрӕсейы Федерацийы, уӕд Уӕрӕсейы Федерацийы президент уыди Медведев Дмитрий Анатольевич. Уый уыди 26 августы 2000 азы. Ӕмӕ уый банымайыны фӕстӕ ӕрцыди гӕххӕтт, зӕгъгӕ, банымадтам ын хӕдбардзинад ӕмӕ йе та хъуамӕ бафыссӕм базырд, ӕхсӕн паддзахадон стыр базырд. Ӕмӕ йӕ уыдон нӕ къухдариуӕгадимӕ фӕнысан кодтой сыхӕсты уыдыстӕм кӕрӕмӕ сходтой афтӕ о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи. Хӕлардзинад, ӕмгуыстад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй базырд. Ӕмӕ снысан кодтой сентябры ӕвддӕсӕм бонмӕ. Мах ардыгӕй делегаци, президент Мурат Кузьмич Джиоты, Къоста Къарлины фырт Коста. Коста, Медойты Дима, мӕ семӕ. Мӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд нӕ фактор сывӕрдтой, ома хсӕн паддзахадон базырд вӕййы дыууӕ ӕвзагыл. Иуырдыгӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уырыссаг ӕвзагыл, иннӕрдыгӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон, кӕй ирон ӕвзагыл. Мӕ махӕн нӕ уыд ирон ӕвзагыл хӕбысы базырд арӕзт. Мӕртӕ сбадтыстӕм ӕхсӕвӕй райсоммӕ Мурат Кузьмич, Къоста Карлович мӕз, ӕмӕ ӕз тӕлмац кодтам, ме смыхуыр кодтам ирон ӕвзагыл. Мӕ куы бацыдыстӕм Кремлмӕ, уӕд та нӕ нӕуӕгӕй фактор сывӕрдтой, мӕ дам уӕ диктор та кӕм и? Цавӕр диктор? Уымӕн мӕ уым церемони куы фӕжурынц, уӕд уырыссагау дӕр ӕмӕ ма махимӕ уыдысты абхазӕгтӕ. Абхазӕгтӕн сӕхи диктор уыди, фӕлӕ мах нӕ зыдтам, махӕн дӕр диктор кӕй хъуамӕ уой. Мӕ уӕд фӕстӕ кӕнӕн нал хъуыди, мӕ мын комкоммӕ загъта Мурат Кузьмич дӕр мӕ Дима дӕр, Медойты, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг. Мӕ херын Кремлӕн сӕхи диктор уыди, ме ртырухсаг уӕд. Мӕ мын зӕнӕри мын дӕ текст ме ӕзвиппайдгӕ куддӕр ротӕлмас кӕнджӕ ме зӕгъын бафӕлварун, чи зоны мын рауайа. Ротӕлмас кодтам, мостӕ ме ӕздӕр къобиной слӕудтӕн. Мӕ райдыдтам церемони уырыссагау разырдтой, стӕй абхазаг йӕхи дзугыл разырдтам, ӕз дӕр иронау. Ӕмӕ мӕ кабинетӕй, кабинӕйӕ зынди, кӕм бадтысты залы, Екатерининский залы бадтыстӕм Кремлы. Мӕ вӕччӕ мӕ хъӕлӕсӕй базыдтой, нӕхи делегаци ма ссыдӕм ракастыстум, кӕсӕй журӕй чи Ну, афтӕ рауади хъуыддаг ӕмӕ сӕр кӕм бахъӕуы, уым хъуамӕ ма фӕтыхсай. Мӕ нӕ фӕтыхстӕн. Куы рацыдыстӕм, ну, церемония фӕци, уым фуршет дӕр ма уыди, уӕд нӕ диаспорайы чидӕртӕ, вӕччен уыдон дӕр кастысты уыцы церемониямӕ, ӕрбацыдысты. Мӕ, дам, чи ныхас кодта, уый, дам, кӕсы. Зофтӕн кодтон, зӕгъӕн, вӕччен исты фӕрӕдыдтӕн кӕнӕ цыдӕр, ма афтӕ иннӕты интерес домнӕм, не дӕ хъуамӕ махимӕ рацӕуай. Кӕнӕ ӕмӕ, дам, мӕнӕ диаспорам. Нӕ, дӕ дом иззоныс мӕ, дам, дӕсӕм ӕнусӕй Ирынион Кремль иронау ничи зыдта. Кӕсӕй ӕз зон, чи зон, чи зыдта. Гӕнӕн ис, чи зыдтаид, фӕлӕ, дам, афтӕ официально, уый, дам, мӕ, дам. Стӕй ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддаджы фӕдыл. Хӕрзиуӕгон хъуыддаджы тыххӕй. Ну, ацыдыстӕм диаспорамӕ, уым чысыл абадтыстӕм, аныхӕстӕ кодтам, кувгӕ дӕр ракодтам уыцы хъуыддагӕн, кӕй зӕгъын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый уыди иууыл ӕхсызгондӕр шоу мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ, уымӕн ӕмӕ банымайын иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма мӕн ашы базырд махӕн гарантитӕ дӕтта, мӕнӕн знаг хотыхӕй кӕй нал февналджын, уый. Мӕ маджестейы фӕстӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй уый мӕн абон... Ӕмӕ стӕй дӕхӕдӕг дӕр кӕй бакастӕ? Да, мӕхӕдӕг дӕр кӕй. Мӕхӕдӕджы хоӕд райстон. Иузӕрдӕ тӕлмац дӕр ӕз кодтон Мурат Кузьмичмӕ, Коста Короновичимӕ. Мӕ мӕсты мӕхӕй дӕр бакастӕн Кремль ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй уый уыди иууыл рӕсугъддӕр бон мӕ райгуырдӕй хӕвсыбоны онг. Тарзан, ды куыстай телеуынынады дӕр, куыстай Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты, аспирантурӕйы ахуыр кодтай, цы амыдтай студенттӕн. Ӕмӕ мӕ уӕлдай тынгдӕр фӕнды бафӕрсын, мӕнӕ цы аив дзырды хӕзнадон афтӕ дӕ фӕхонынц. Ӕмӕ кӕмӕй рахастай уыцы диссаджы хӕзна? Мӕнӕ гьеныр ироновшы ныхӕстӕ зонын мӕ сӕ журын ӕрвылбон дӕр. Уыдон сӕ фылдӕр ӕз райстон мӕ мадӕй. Уымӕн ӕмӕ мӕ мад хӕзоры ӕппынӕдзух махимӕ, мемӕ дӕр ӕмӕ ма мӕ хотимӕ дӕр зыдта иронау. Бахатыр кӕ, кӕмӕй уыди дӕ Мӕ мад уыди Хъӕсылӕутӕй Шӕгот шипройнаг. Мӕнӕ мӕ фыд Эдуди афтӕ кӕмдӕр хъӕлдзӕг адӕймаг, афтӕ кӕй фӕхонынц хъӕлдзӕг, мӕ зорын бирӕ уарзта. Мӕ мӕнӕ зорӕгӕй кӕй бахъуыды кӕнай, уый никуал ферох вӕййы. Ӕмдзӕвгӕ гӕнӕн и ферох кӕнай, фӕлӕ зорӕгӕй, стӕй зоргӕ куы кӕна, уый баззайы. Мӕ мӕ фыд ӕппынӕдзух кодта ирон зарджытӕн, уымӕн Къоста ирон фӕндырӕй Хъуыбады, мӕ Иры фӕсивӕд, ну, бирӕ зарджытӕ мӕ-иу сӕ зарыдысты, хорз хъӕлӕс дӕр уыди. Мӕ ӕмгар уарзаг уыди, уазӕг уарзаг уыди, мӕ-иу нӕм уыди уазджытӕ, мӕ-иу зарыдысты иронау. Мӕ уыдон ӕвзарджытӕ дӕр мӕ сабибонтӕй хъуыды кодтон, мӕ сӕ ныхӕстӕ уыдон кӕй мӕ зӕрдыл дардтон. Мӕ фыд мӕ кӕддӕр акодта сабимӕ уыдтӕн театрмӕ. Фӕныкгуыз уыди уӕд. Ӕмӕ джывӕд хъазыдысты мӕнӕ нӕ драмон театры иууыл куырыхондӕр актертӕ чи уыдысты, уыдон Шошиты Къӕзӕх, Джыккайты Ваня, Шхуырбаты Борис, мӕнӕ йын фӕстаг рӕстӕджы фӕзиан ӕмӕ ӕртты джанӕты бадӕт Харебаты Федя фӕныкгуызы ролы уый хъазыди. Ӕмӕ хи ӕдборстон театр дӕр, ӕмӕ уым кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ирон зӕрди, уым ирон дзырд дӕр и, уым ирон кафт дӕр и. Мӕ театры морӕхтӕр куы сӕмӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕд дӕр фӕсайдагъуыз сты ирон культурӕмӕ, ирон зӕрдыл. Кӕсут ирон чингуытӕ, цӕут нӕ театрмӕ ӕмӕ уарзут мадӕлон ӕвзаг. Уый Кокойты Тарзаны амынд. Университетты хезӕйнаг хъӕуы ирон факультет фӕдӕн, дӕхӕдӕг ӕй хорз хъуыды кӕныс, ды мӕ кӕстӕр дӕ. Стӕй фӕстӕ хезӕн дӕхӕдӕг дӕр ӕм ахуыр кодтай. Мӕ уым махӕн уыди хорз лектортӕ. Нал ӕй хъуыды кӕндзысты Мамиты Гигайӕн, Шхурбаты Елизаветӕ Ивановна, мӕнӕ Зоя йӕхӕдӕг Александровна, Гацыр Гаврилович, Илья Хугатырмӕ уыдон кусынц кӕй Ноджыдӕр сын бантысӕд, бирӕ цӕрӕнбон сын радта Дунескӕнӕг. Уыдон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайдтой, цӕмӕй фӕсивӕд фылдӕр журой ма зарой ма кафой иронау, иронау ӕмӕ иронау. Уӕд фӕсивӕд дӕр чысыл ӕндӕр зоныдысты, афтӕ нӕ зӕджы ӕмӕ патриотон дӕр уыдысты, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕгъдау ӕмӕ ирон фарн фылдӕр уарзтой ме фылдӕр уынын кодтой сӕ сорды ӕрвылбонон сорд. Ын уый фӕстӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, малгъуызон ногдзинӕдтӕ фӕзынди ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, чысыл фӕсивӕд сӕ хъус аздӕхтой ӕндӕргъуызон ӕгъдаумӕ, ӕндӕргъуызон фарнмӕ. Фӕлӕ раздӕры фӕсивӕд мӕнӕ сӕвиттон мӕ карӕнтӕ, дӕ карӕнтӕ, Арина, сӕ хъус фылдӕр здӕхтой ирон фарн, ирон ӕгъдаумӕ. Цы сын амыдтай студенттӕ? Ирон литературӕ хонди программӕтӕ ис нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Мӕ мӕм фӕкасти Гацыр Гарилович дӕр, чидӕр Зоя йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ программӕ уыди фыццаг курсты лӕвӕрдтон ирон кафедрӕйы куыстон ӕмӕ кӕсфӕнды факультеты студентмӕ Темырболатӕй куыстой иу Инал Хъаныхъуаты Ӕгъуызаты Иоанны ӕмӕ Къостайӕн куы рсайвӕд, уӕд сын ӕвидӕр фаг у. Фӕлӕ нӕхи кофыд, нӕхи факультет кезӕй ӕви фаг хъуамӕ фӕнджӕм курсы росӕй иуылдӕр программӕ. Тарзан, нӕхи аив дзырды кой кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕй баззайгӕ рӕсугъд ӕвзаджы кой ӕмӕ нын иу ӕмдзӕвгӕ куы нӕ бакӕсай ныртӕккӕ, уӕд мын ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ бӕргӕ дӕр нӕ ныккӕндзысты. Ӕмӕ нӕ исӕнкъурд дӕр, кӕд гӕнӕн уӕд табуафси. Сырӕхстджынӕн ӕви дӕр нӕ зонын. Ну, кӕддӕр ирон аивдзырдыл журӕ ме взаг, не взаг, ирон ӕвзаг мӕ кӕддӕр Дзуццаты Хаджи-Муратӕн йӕхимӕ хъуыстон фыццаг курсы студент уыдтӕн ӕви дыккаг курсы, бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъӕн нӕу, фӕлӕ уӕд Хамади Евгений Евтушенко. Ӕмӕ уый дӕр нӕ зыдтон ӕмӕ Хаджиимӕ Мӕскуыйы литературон институтимӕ кӕй ахуыр кодтой, уый. Ӕмӕ ӕрсагуырдта. Мах институтӕй ракодтой, мӕнӕ бакодтой, цӕмӕй байхъусӕм театрмӕ Евгений Евтушенкомӕ. Хаджи куы рбацыди, уӕд уӕдӕй уым федтон фыццаг хатт ӕмӕ йын Евтушенко балӕгъстӕ кодта Хаджи иу ӕмдзӕвгӕ, дам, хъуамӕ бакӕсай. Уӕлдайдӕр иронау, рагӕй, дам, дын нал байхъуыстон дӕ ирон ӕвзагмӕ. Мӕ Хаджи нӕйтӕ кодта, фӕлӕ фыццаг хатт фехъуыстон йӕхи сыхӕй йӕ йе мдзӕвгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ кӕд мӕ боны цуадӕй бакӕсидӕн, мӕ кӕд нӕ рауайа, уӕд мӕм ма фӕхудут. Ме взаг ирон лӕджы хъарӕг, ме взаг ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, Дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры ӕфсӕдтӕ, Сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕттӕ. Фӕлӕ-иу дӕ фӕттӕ, сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой-иу зӕххыл бӕрӕгӕй, арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Знаджы цыргъфат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта, знаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ атардта, афтидармӕй ӕфснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз, фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, ды знаджы раз никӕд ныггуыбыр дӕ. Ды нӕ цагътай йӕ цӕфтӕй никӕд дӕ тыбыртӕ. Ды сӕрыстыр дӕ ме взаг, худинаг сӕрмӕ ныхӕссыс, кад дын чи скӕны, кад ын скӕныс. Ме взаг, мӕ сабион авдӕн, ме взаг, мӕ мады хсыр, ӕз кӕд искуыдӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, ауӕй дӕ кӕнон, баивон дӕ мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн се мгад скӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл ысдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн, ӕз мӕ ингӕн амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон сой ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, хъӕрздзынӕн, Ирыстоны суадӕттау зӕххбынӕй кӕудзынӕн, ӕз фӕстаг поэт куы уон, поэттӕ мӕ фӕстӕ куы нал уа, Ирыстоны хӕхтыл сау туг куы ныууара, ӕз мӕрдты Мӕрдтӕм дӕр куы нӕ хъусон иронау Къостайы сидт тохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, куыд уыныс ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ме взаг, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕ хӕдзар искӕйон. Диссаджы ныхӕстӕ. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕсынди. Хаджийӕн уый у ахӕм ӕмдзӕвгӕ, ӕмӕ сӕрысонгӕ иууылдӕр у Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ сывзӕрдӕй сабоны онг ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ йӕ ныффыста бынтон ӕвзонгӕй, 25 азыдӕй, ныффыста йӕ ӕхсайӕм азы. 25 азыдӕй ацыдӕг. Ӕмӕ йӕ Гуырдзы куы фехъуыстой, уӕд сӕ сыма исчи кӕрдӕг чофтофтӕ фесту мӕнмӕ. Мӕнӕ афтӕ кӕм зӕгъы, ме взаг ды знаджы раз никуы ныггуыбыр дӕ, ды нӕ цагътай йӕ цӕфтӕй никӕд дӕ тыбыртӕ. Ды сӕрыстыр дӕ ме взаг, кад дын чи скӕны, кад ын Уӕддӕр дыл нӕ скӕны. фӕтыхысты. Уӕдӕ снӕтӕн кодтой. Тарзан, не ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ не мдугонтӕн абон не скаст у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, кӕстӕртӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты, Хуыцау зӕгъӕд, дидинӕфтаугӕ Хуссар Ирыстоны сомбон. Дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр цы хуызӕн адӕммӕ, цавӕр гоймӕгтӕм хъуамӕ аздахой се ргом, уыцы зондамонджытӕ цы миниуджытӕй хъуамӕ уой ӕххӕст ӕмӕ дыккаг фарста мӕнӕ мӕм тӕккӕ сывзӕрд, мӕнӕ национ идея. Уый-иу тынг арӕх-иу кодтой йӕ кой. Фӕлӕ ныртӕккӕ фӕзӕгъынц, кӕм ма и национ идея, ныртӕккӕ фӕсивӕд ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц ӕмӕ цӕмӕй боргӕ у цы национ идея. Махӕн хорз фӕсивӕди, афтӕ иумиагӕй куы сисӕм, уӕд нӕ фӕсивӕд ӕвзӕр фӕсивӕд не сты. Стӕй сӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ туг ахӕм у, нӕ гентӕ ахӕмтӕ сты ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр, наукӕйы дӕр, культурӕйы дӕр, спорты дӕр ну, ӕвзыгъдыстӕм. Ӕрмӕст ӕвзонг адӕймаг рӕстӕмӕг хъуамӕ слӕууа. Ӕмӕ уӕд хӕусы фадыджы кӕрӕй-кӕронмӕ кӕса, уӕд нӕмӕнгӕй дӕр фесгуыхти. Вот ахӕм нацистӕ мах. Ӕмӕ сӕмӕй хӕусы хъуыддаг размӕ ссӕуа. Мӕнӕ хаттӕй-хатт мах уайдзӕф кӕнӕм ӕмӕ сӕ фефхӕрӕм, нӕ фӕсивӕд, зӕгъгӕ, ӕнӕгъдау, ӕнӕхъомыл стут. Мӕ сӕ чи хъуамӕ схъомыл кӕна? Чи сын хъуамӕ уына уыцы гъдау мӕ уыцы фор? Мах нӕхӕдӕг хъуамӕ кӕмӕйдӕр райсой. Мӕ сӕмӕй сӕвиттон искӕмӕй исой, ахӕмтӕ хъуамӕ не хсӕнады уа. Кӕйдӕр хъуамӕ фӕзмой. Мӕнӕ ахӕмтӕ дӕр и. Фӕлӕ сӕ нӕ уынынч, нӕ сӕ зонынч. Ӕмӕ уый мах ӕххуыс у. Цӕвиттон, ирон лӕг кӕм и, Ирыстонӕн ӕддейӕ, уым ӕрмӕст йӕхи нӕ февдисы, уый ӕрмӕст йӕхи минӕвар нӕу, уый у Ирыстоны ӕмӕ ирон адӕмы минӕвар. Мӕ хъуамӕ цӕвиттойнаг уа. Хъуамӕ алчидӕр хъуыды кӕна, искӕй ӕхсӕн куы бахауай, уым дӕм кӕсынц. Ӕмӕ уӕд хӕуырдыгӕй рацӕуы ныхас, мӕн ахӕм ирон лӕг уыди, мӕ куыд уӕздан уыди, куыд хилхӕсгӕ уыди, кӕнӕ куыд рӕсугъд дзырдта, кӕнӕ йӕ къахвӕдтӕ куыд рӕсугъд уыди, кӕнӕ куыддӕр. Чидӕриддӕр нӕ иууыл ныллӕгдӕр бынатӕй, иууыл бӕрзонддӕр бынатмӕ кӕмдӕриддӕр вӕййы Ирыстонӕн ӕддейӕ, уым хъуамӕ хъуыды кӕна ӕууӕл Ирыстоны минӕвар дӕн, ирон адӕмы минӕвар дӕн. Мӕ куыд хуыздӕр у, афтӕ хъуыды хи равдиса, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мах дӕсымӕ ссӕдз азӕй фылдӕр мӕнӕ хӕссы зӕххыл хорзӕй ницы федтам. Хӕст, тугкалд, зиӕнттӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы уӕддӕр мах ӕсхъомыл кодтам фӕсивӕд. Нӕмгуыты ӕзгъӕлсты бын. Цыдыстӕм скъолатӕм. Ӕмӕ ныккӕндты хсӕвиуатгӕнгӕ. Цыдыстӕм, мыхуыр кодтам нӕ фӕсивӕд. Фӕлӕ мах ахӕм нацисттӕ мӕ уӕлдӕр куы загътон, нӕ гентӕ фидар сты. Алцӕуыл дӕр фӕтыхджыстӕм, наркоманийыл дӕр фӕтыхджыстӕм ӕмӕ мӕнӕн дӕр ӕзон нозты хъуыддагыл дӕр фӕтыхджыстӕм. Ӕрмӕст хъуамӕ нӕ фӕсивӕды слӕууын кӕнӕм раст фӕндагыл. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр нӕ фӕсивӕд райхӕлдзысты. Мӕн ӕхсӕн та куыннӕ херын мӕн ахӕмтӕ и, кӕмӕ байхъуыстой иронау хорз чи дзуры, ахӕмтӕ дӕр ӕнӕ лектортӕ Гацырӕхӕдӕг сас, мӕнӕ дӕхӕдӕг Арина телеуынадӕй сас фӕжурыс. Ис нӕм ахӕмтӕ, кӕцытӕ зонынц дзурын дӕр. Ис нӕм ахӕмтӕ, нӕ ансамбль ис ахӕмтӕ ӕмӕ кафт ӕмӕ зардӕй дӕр кӕй бафӕзмой, ахӕмтӕ. Спорты алы хуызтӕ нӕм ахӕмтӕ имӕ кӕй бафӕзмой. Мӕ сӕ фӕзмы дӕр кӕнын черын, мӕнӕ слӕууыдысты, ис нӕм ерын хъӕбысхӕстӕй дӕр, нӕм сыпъакъалон ахӕм нӕм фӕстаг рӕстӕджы нал уыди. Мӕнӕ фӕзынди херын плавание, гимнастика, машӕнчы, мӕ уырдыги хорзӕхтимӕ рхӕссӕнчы, махмӕ хорз фӕсивӕди. Ӕрмӕст сӕ хъуамӕ слӕууын кӕнӕм раст фӕндаг. Мӕнӕ сӕм къуыхсы кӕнӕм, ӕви сыл не гъдауӕй. Мӕ уый дӕр хъуамӕ кӕмдӕр нӕхи хистӕр уайдзӕф кӕнын нал зоны. Цӕвиттон кӕмдӕр... Ӕвӕццӕгӕн ӕй ныфс нӕу, маддӕр мӕм ничи байхъусдзӕн мӕ уый тыххӕй. Нӕ, уайдзӕф хъуамӕ бакӕнӕм. Цыфӕнды куы рцӕуы, уӕддӕр уӕнджы зӕгъӕм кӕстӕр рӕдийӕд хъуамӕ бауайдзӕф кӕной нӕмӕнгӕй. Фӕстӕмӕ дӕм куы сдзура, уымӕн дӕр ницы у. Ну моргӕ дӕ нокӕнджын, дӕ сӕл дын дур нӕ фесджын, хъуамӕ йын бауайдзӕф кӕна, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Иу хатт, дыууӕ хатмӕ стӕй хӕдзарӕн хъӕуы чидӕр, чидӕр фӕчъилуджын, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мах аразгӕ у. Скъолай бийнонтӕй, скъолай къӕсӕрӕй суанг ӕхсӕнадмӕ мах нӕхӕдӕг хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй ӕгъдау фӕхуыздӕр уа, фӕтк фӕхуыздӕр уа. Иумӕ куы нӕ бакусӕм, уӕд иугӕйттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы рӕсӕджы. Мӕ хаджура махмӕ хорз фӕсивӕд, махмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Ӕрмӕст сӕ слӕууын кӕнын хъӕуы раст фӕндагыл ӕмӕ сӕ акӕнын. Ис ахӕм хъуыды, Нафийӕ фехъуыстон. Мӕгуыр, дам, у усы хистӕр ӕмӕ йӕ фӕнды размӕ сӕрдыгуырфӕнмӕ ӕмӕ фӕстийӕ кӕсы ӕмӕ йӕ фӕстӕ кӕстӕр нӕ уыны. Ӕвӕд. Дыууӕ хатт мӕгуыр та усы кӕстӕр у ӕмӕ йӕ размӕ фӕнды мӕ кӕй бафӕзма, йӕ разӕй чи ахӕм хистӕр нӕй. Уӕд сомбон дӕр нӕ. Кӕрӕдзийыл бастыстӕм ӕмӕ ӕз сидӕн иутӕм дӕр ӕмӕ иннӕтӕм дӕр, хистӕртӕм дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕм дӕр. Мах стӕм чысыл адӕм, ӕмӕ не гъдау, нӕ фарн хъуамӕ срӕсугъд кӕнӕм. Ӕмӕ уый хауы алкӕмӕ дӕр, уӕлдӕр ма загътон, иууыл ныллӕгдӕр бӕрнон кусӕгӕй уалӕ суанг президентон кӕм вӕййӕм, уым хъуамӕ алы хатт дӕр фидар кӕнӕм фӕтк ӕмӕ гъдау ӕмӕ фарн. Ӕппӕт дӕр ис нӕхи къухы, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Тарзан, мӕнӕ ныртӕккӕ, зӕгъӕм, студийӕ ахызтӕ ӕмӕ дӕм телефонӕй радзырдтой. Тарзан, иу афӕдзмӕ хъуамӕ ныффыссай чиныг. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр хъуамӕ фӕцӕуа ӕмӕ ӕнустӕм баззайа. Цӕуыл уыдзӕни уыцы чиныг ӕмӕ ӕмӕ йӕ куыд схондзынӕ? Чиныг ныффыссын уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу, Арина. Фӕлӕ цӕвиттон ӕртӕ хиныр сросыдтӕн ӕмӕ сросырдтӕн уым хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр сфедтон хӕви ныффыссин. Угъортӕ нӕ сывзӕрди ашы мӕн абон кӕудон ныффыссин ӕз. Мӕнӕн бирӕ хорз рӕсугъд хъуыддӕгтӕ уыди. Советтон дуджы дӕр, ӕстӕй мӕнӕ фӕстаг дӕсӕмӕссӕдз азы Ирыстон сӕ баййӕфта, уым дӕр хорз хъуыддӕгтӕ уыди бирӕ. Мах сбастам нӕхи, уартӕ рагӕй фӕстӕмӕ нӕ иуыл ӕввахсдӕр сынацимӕ цы адӕмтӕ уыдысты, уыдонимӕ, Цӕгат Кавказ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмтӕ, уырыссаг адӕм. Мах скъолайы къӕсӕрӕй хиад бахызтыстӕм мӕ зонад донкуыстдӕр хиад райдыдтон советтон хицауад куы рфидар и Хуссар Ирыстоны, уӕд. Уый размӕ хомсӕф-уымсӕфтӕй махӕн размӕ Нӕ уыди, нӕ уыди. Мӕхи ныртон ын алы фадат дӕр и. Уӕрӕсейы Федерацийы нӕм алы ӕгъдауӕй дӕр сӕ хъус дарынц. Уавӕрӕй спайда кӕнын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕхӕссын хъӕуы алцӕуыл дӕр, уӕлдайдӕр нӕ фӕсивӕдӕн. Ӕз мӕнӕ хирын цӕвиттон. Радон парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕз раразмӕ кӕнин бирӕ фӕсивӕды. Хуыздӕр нӕм чи фӕци, Уӕрӕсе мӕнӕ нӕхи вузы хӕудон, уымӕн мӕ базыдтой, фӕйнӕрдӕм кӕсын черын, ӕндӕр озонӕн ус у. Мӕн йӕ цифрӕтӕн ус хонын, цифровой век. Ерын финансон ус хойны дуг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рох кӕнӕн нӕй не гъдау мӕнӕ фарнӕн, мӕнӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ ис, уыдоныл дӕр кусын хъӕуы. Мӕнӕ ми ахӕм адӕмтӕ кӕсилӕй бакусдзысты. Фӕлӕ дзы размӕ кӕнын фӕсивӕд, уымӕн мӕ сӕ сомбон хъуамӕ уыдон хуыздӕр, рӕсугъддӕр феной. Ӕмӕ кусгӕ дӕр бакӕной. Ахӕм хъуыды мӕм и, мӕ сидын фӕсивӕдмӕ ис се хсӕн ахӕмтӕ, хъӕппӕрисджынтӕ, инициативонтӕ. Ӕмӕ саразӕд иу иу ӕвзонгадон ӕхсӕнадон змӕлдӕй схонӕм, йӕ политикон парти схонӕм. Цӕмӕй уӕхски-уӕхск Уӕхски-уӕхск балӕууой, мӕ сӕ сомбоныл бакусой. Мӕ мах та кӕд исты ӕмбарӕм, ме зонӕм, уӕд сын ӕй мах дӕр нӕ бахӕлӕг кӕндзыстӕм, кӕд нӕ фӕрсой, уӕд. Мӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды, нӕ сомбон нӕ фӕсивӕды къухты, мӕ сыл бакусӕм, мӕ сӕ раразмӕ кӕнӕм. Эх, тӕхуды, фӕзӕгъӕм хаттӕй-хатт, цӕуы Кокойты Тарзанӕн йӕ тӕхуды. Йӕ тӕхуды Кокойты Тарзанӕн мӕнӕ иннӕтӕн куыд у, не ппӕтӕн афтӕ у. Ирыстоны сомбон, Ирыстоны абон, йӕ райсом, йӕ бӕркад, йӕ хъӕздыгдзинад ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр ма уӕддӕр йӕ хӕдбардзинад арина. Хорз у баиуӕн, фӕлӕ цы хуызӕнӕй, чи уыдзыстӕм, куыд уыдзыстӕм, уый нӕ зонын, фӕлӕ Иры хӕдбарстӕм ме сфидар кӕнын хъӕуы хӕдбардзинад. Уӕрӕсейы къухдариуӕгад сӕхӕдӕг афтӕ зонынц, фидар, фидар бындур сывӕрут уӕ паддзахад ӕмӕ рӕзут уӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Ӕмӕ саразӕм ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕнӕн ӕмхирӕ нозт ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ хӕдбар паддзахадмӕ, сӕ мах райсӕм иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл, мӕ сын равдисӕм ирон кафт, ирон зард, ирон зӕрд, ирон культурӕ. Ӕмӕ зонгӕ дӕр кӕнынц, кӕдӕм цӕуынц. Зонгӕ дӕр кӕнынц. Мӕ райгондӕй баззайын. Куы байӕм, ӕддӕ кӕдӕм ссӕвджысты, нӕ зонын. Мӕнӕ чи бафӕрсчы мыггагӕй? Нӕ зонын. Фӕлӕ мӕ афтӕ кӕсы, мӕ хӕдбарзинад хъуамӕ самайӕм мӕ стыхджын кӕнӕм. Вот мӕнӕн мӕн иууыл рӕсугъддӕр куыд у, фӕлӕ райсом дунейы адӕмты хсӕн, дунейы паддзахты хсӕн куы ӕрттивид Хуссар Ирыстоны республикӕ хӕдбарзинадӕй, экономикон ӕгъдауӕй, культурон ӕгъдауӕй, фӕсивӕд алон ӕгъдауӕй дӕр. Вот ӕви мӕнӕн мӕ, мӕ бӕллиц, мӕ фидӕны бӕллиц. Мӕ йӕ кӕд нӕ рййафон, уӕддӕр хӕви парахат кӕнджын, чи мын и мӕнӕ демӕ, мӕнӕ не мгӕрттимӕ, нӕ хистӕртимӕ, мӕнӕ кӕстӕртимӕ. Имӕ дӕ рӕсугъд бӕллицтӕ Тарзан дзӕбӕхӕй сӕххӕст уӕд. Ахъуыды кӕныс хорз цӕуылдӕрты ӕмӕ дын уыдон дӕр дунескӕнӕг дӕ къухы бафтауӕд ӕмӕ дын стыр бузныг абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ студимӕ. Бузныг. 1960 аз. Ӕссоз бирӕ мӕ бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны. Фыццаджыдӕр мӕй райдыдта культурон шоуӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры сценӕйыл вӕрд ӕрцыдис музыкалон къамеди. Йӕ ном хуындис Ичъи, ома репейник, Хосырты Сергейы пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд ӕрцыдис. Йӕ автор уыди ӕвзонг режиссер Цӕгат Ирыстонӕй Мадзаты Мӕхӕмӕт. Музыкӕйы автор та уыдис Хаханты Дудар. Зӕгъын хъӕуы мӕ ацы традици хорз уыди Цӕгат Ирыстонӕн ӕм арӕх цыдысты сценӕйы режиссертӕ, нывгӕнджытӕ. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ ис Тугъанты Махарбегы ныв. Уидӕрӕ сӕрд е сфӕлдистадӕ снывонд кодта Хуссар Ирыстонӕн куд зынгӕ композитор Галаты Барис. Мӕ уыдоны мӕсы уыдис Мадзаты Мӕхӕмӕт дӕр кӕй сӕвӕрдта музыкалон къамеди Ичъи уымӕ. Зӕгъын хъӕуы ӕрмӕст Мӕхӕмӕт нӕ уыдис ӕвсиос сфӕлдыстады фадӕджы сферӕйы, культурӕйы сферӕйы уымӕджы уыди ноджы Симд, ансамбль Симды къухдариуӕггӕнӕг, уӕд нырма хуындис хуымӕтӕгӕй хуындис паддзахадон кафтмӕ зард ансамбль, йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис Къоста Цӕболты, уый дӕр уыдис цӕгатирыстойнаг. Уый тынг хорз программӕ сарӕзта, хорз бакуыста сӕмӕ репертуар фӕива хорзырдӕм. Мӕ уый хъӕппӕрисӕй уый архайды фӕрцы арӕзт ӕрцыдысты гастролтӕ ансамблӕн ӕнӕхъӕн советон хицауадыл. Мӕ тынг дӕргъвӕтин гастролтӕ уыдысты, сӕ бынӕттӕ дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ уыдысты, зӕгъгӕ, райдыдтой Прибалтикӕйӕ, стӕй уыдис Мӕскуы, Ленинград, Донецк, Урал, Хурныгуылӕн, ма ма комкоммӕ Сахалимӕ дӕр бацыдысты. Гастролтӕ уыдысты цалдӕр мӕйы, июлимӕ равдыстой 24 концерты. Хъӕуы зӕгъын, ноджы ног ӕгъдау фӕзынд, уый тыххӕй ма стыр коллектив, афтӕ гӕнӕн нӕ уыди, ӕмӕ зӕгъгӕ, сбадтаиккой хицӕн ӕмӕ хицӕн поездтыл ома иу бынатӕй иннӕ бынатмӕ, ӕмӕ сын цӕмӕй хъуыддаг ӕнцондӕр уыдаид, ахъуыды кӕнын цалдӕрмӕ хъуамӕ суыдаиккой советон хицауадыл. Мӕ сӕ рахицӕн кодтой хицӕн вагонтӕ, мӕ вагӕттӕ нырма ӕрбастысты Цхинвалмӕ, стӕй уырдыгӕй сӕ акодтой Тбилисмӕ, уым сӕ баиу кодтой Мӕскуыйы поездмӕ, Мӕскуымӕ ныццыдысты, стӕй сӕ уырдыгӕй баиу кодтой Прибалтикӕмӕ, се поездтӕ ссыдысты Литва, Латвия ӕмӕ Эстониямӕ, стӕй уырдыгӕй фӕстӕмӕ рацыдысты ӕмӕ комкоммӕ ссыдысты Сахалинмӕ. Ноджы мой ход фӕлхат кӕнын, цалдӕр мӕй дӕргъы уыдысты сӕ гастролтӕ, фӕлӕ Сахалинмӕ поезд куыд байстой, нӕ зонын, Ватикан уым нал сбадтысты, уый тыххӕй ӕмӕ Сахалин у сакъадах. Ам дӕр равдыстой се сфӕлдыстадмӕ, сӕ хорз тӕлмӕнтимӕ райстой стеномӕкӕсджытӕ куыд зӕгъинаг хъӕуы. Уый тыххӕй ма Сахалины Ватикан фыццагад федтой хъаматимӕ кафт. Ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ нӕ ссыдысты сфӕлдыстадон коллективтӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ дӕр уыдис ссыдысты гастролтимӕ, сӕ дӕсныдзинад ӕвдыстой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр аивадон къордтӕ. Цӕвиттонӕн, февралы мӕй Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис Горькийы музыкалон комедийы театр. Равдыста цалдӕр спектаклы. Уыдон нымӕцы Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль «Мӕ усы лӕг». Зӕгъын хъӕмӕ ссӕдз уыцы спектакль ирон дӕр ссыдис нӕ театры сценӕмӕ. Театр кӕсджытӕн уыди фадат сӕмӕ абарой, куыд хъазынц уырыссаг актертӕ уыцы спектакльмӕ, куыд хъазынц Хуссар Ирыстоны актертӕ. Дыууын дыккӕгӕм февралы боны 12 сахатыл байдыдта кусын Цхинвалы автобус салсӕггӕнӕн завод, ома ЦАРС. Ивӕдӕй сӕ бон 12 сахатыл тӕмӕрӕзтӕй фыццаг автобус кӕсӕ салсӕг кодтой заводы кусджытӕ. Уый охыл уагъд ӕрцыдис цытджын митинг, уым раныхас кодта заводы директор Никъорадзе Роберт ӕмӕ сӕйраг инженер Гулиты Махар. Ӕфсоз 1960 азы Хуссар Ирыстон архайдта советон ӕмӕ болгайраг адӕмы хӕлардзинады къорд. Йӕ сӕйраг архайӕг уыдис Колыты Иван. Ӕфсоз ма Болгарийӕ ссыдис стыр делегацийӕ, сӕмӕ феной завод электровибромашинӕйы тыххӕй ӕмӕ сын хӕлардзинад уыдис, ивдзинӕдтӕ сын уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрыгон уырдӕм ӕрвыстой сӕрмагонд продукци, ӕмӕ уым тахуыр кодтой квалификаци бӕрзонд кодтой электровибромашинӕйы кусджытӕ. Ссыдысты, бабӕрӕг кодтой завод, хорз тӕлмӕнтимӕ сыл сӕмбӕлдысты. Ӕмбырд ауагътой ӕз хӕларады къорд чи уыдис, уымӕ советон ӕмӕ болгайраг адӕмы хӕлардзинады къорд. Мӕ уым раныхас кодта Битеты Никъала, кӕцы аз раздӕр уыдис Болгарийӕ. Мӕ уым йӕ ныхӕстӕ ракодта, йӕ хабӕрттӕ ракодта, куыд куыста, куыд архайдта Болгаримӕ. Уыдон дӕр сӕ тӕлмӕнтӕ раргом кодтой заводы кусджыты раз. Апрелы мӕйы уалдзӕг ӕрцыдис Цхинвалмӕ, дидинӕг рафтыдта, сырдтӕ рафтыдта, фӕлӕ уый ахӕм стыр миты руарыдимӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ уыдысты ӕхгӕд. Адӕм хъуагдзинад ӕййӕфтой ссадӕй, фӕтӕгенӕй, мӕ цы хъуыддаг сӕм иуварс акодтой, куы ис проблемӕ, уый тыххӕй баххуырстой хуырсгӕнӕн, фӕлӕ сӕрмагондӕй ӕрбарвыстой вертӕхӕг, кӕсы иу ӕрбадтис уанелы, уым сӕвӕрдта ссад, фӕтӕген, сӕкӕр, стӕй дӕр ӕмбӕлд иу дон. Мӕ сӕ батахтис иу Ерманмӕ, Едесмӕ, Рукъмӕ, мӕ сӕ адӕмӕн радта, сӕм адӕм сӕхи схӕссой, сӕ мӕйтӕмӕ баззади, сӕумӕ фӕндаг бакодтой куӕдмӕ. Июны мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис зынгӕ ирайнаг ахуыргонд Рамзи Эктон. Уый цымыдис кодта ӕмӕ куыд сты ирӕттӕ, се взаг, сӕ архайд, сӕ культурӕ, се гъдау. Уыдис сын фембӕлд Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты коллективимӕ. Уым ныхас кодтой, алчи йӕхи хъуыды загъта. Мӕ снысан кодтой, ӕмӕ Иран ӕмӕ Советон хицауад астӕу. Ома Хуссар Ирыстоны фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕуой баззинӕдтӕ. Уый ссӕдз ма июлы мӕйы Югославы горӕты Скопе ссыдысты ерыстӕ уӕгъдибар хӕстӕй, уым хайад иста Хуссар Ирыстоны минӕвар. Уый Европӕйы чемпионат уыдис, уым Хуссар Ирыстоны минӕвар Схуырбанты Андрей иста хайад, мӕ рамбылдта. Астӕуккаг уӕзмӕ гӕсгӕ ссис Европӕйы чемпион. 1920 азы Цӕгат Ирыстон арӕзт ӕрцыдис афтӕ схуынгӕ дыккаг ирон бригадӕ. Йе сконд уыдысты мӕнӕ Хуссар Ирыстоны геноциды фӕстиуӕгӕн чи ацыдысты, уырдӕм хӕстонтӕ, уым ӕртымбыл сты ӕмӕ хайад райстой мидӕггаг хӕст, кӕй хуынӕм бон, гражданский хӕст кӕй ссыдис Уӕрӕсе быдырты. Уырысы фӕлгӕттӕ уым райстой хайад сӕрмагонд къордӕй. Хӕцыдысты ӕндӕр ӕндӕр бынӕтты. Стъараполы уыдис стыр хӕст, бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн сымахӕй зонынц, Бурбустаны хӕст ӕрхонынц. Ам хайад истой, уыцы хъӕу бацахстой, фӕлӕ сӕ хъус не рдардтой, сӕхи нӕ бавӕрдтой ӕмӕ сӕм райсом раджы сӕумӕ райсомы цъыккӕсӕм урс гвардионтӕ ӕрбатыдтой мӕджы 500 адӕймагы фӕсагътой. Уыдон стыр ӕрмӕст Хуссар Ирыстон ӕвзагӕн нӕ, фӕлӕ ма уыди дыгурӕтты, уырыссӕгтӕ ма ӕндӕр наци минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ 500 ӕрмӕст ирӕттӕй фӕсагъдис. Мӕ августы мӕйы айсы хъӕуы цур, ома Бургустаны, арӕзт ӕрцыдис цырт, обелиск мӕ ӕвдон номыл, сӕмӕ ма ферох сӕ ном, Бургустаны сӕ цард чи снывонд кодта, Хуссар Ирыстоны айсы минӕвӕрттӕ. Ссӕдз ма йӕ куыст байдыдта Цхинвалы музыкалон училище, мӕнӕ абон кӕм ис, Хъайтарты уынгыл ирӕттӕ уым уыдис, фыццаг аз ахуыр кодтой 35 ахуыргӕнинаджы. Дӕсӕм сентябры рацыди радон номер газет «Советон Ирыстонӕн». Уый уыдис 10 000 номер. Ома 1924 азӕй фӕстӕмӕ фыццаг номер куы рацыди, сивӕдӕй 1968 азы онг рацыди 10 000 номеры газет «Советон Ирыстонӕн». Июлимӕ йӕ тираж уыдис 21 000 экземпляры. Иннӕ кобара ма абоны онг уӕд абон Хурзӕрин кӕй хуынч ӕсы газет. Йӕ Советон Ирыстон хуындис абон у 2-3 мин экземплярын дӕр нӕ. Уый ӕххуыс ӕви уымӕ адӕм фылдӕр кӕсынц интернеты, телевизормӕ, радиомӕ хъусынц, газет уӕз ничиуал кӕсы. Фӕлӕ йӕ тынг хорз ӕнтӕстытӕ уыдысты газеты редакцийӕн дӕр ӕмӕ газеткӕсджытӕн дӕр иумиагӕй. 3 ма сӕ сӕрды Советон Цӕдисы хъайтар Сабанты Григол ӕмӕ зынгӕ экономист Абайты Лади. Лади тыххӕй фӕнды зӕгъӕн уымӕ уыди фыццаг экономикӕйы зонӕдты доктор Хуссар Ирыстоны. Дыккӕгӕм декабры Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис зынгӕ советон ӕмӕ гуырдзиаг шахматисткӕ, дунейы чемпион Нона Гаприндашвили. Уый нӕ хъуаджы нӕ уыдис, уый ӕрцыд уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм бынатмӕ ссыдысты, ахӕм регионтӕ цыран шахматтӕй уарзгӕ дӕр кодтой хъазын ӕмӕ зонгӕ дӕр кодтой ӕмӕ сын ӕнтыст дӕр уыдис. Уыдон ӕмӕ ссыдис Хуссар Ирыстон дӕр. Нона Гаприндашвили ссыдис Цхинвалмӕ, сӕмбӕлдис ӕхсӕнадимӕ, къухдариуӕгадимӕ ӕмӕ стӕй уыдис фембӕлд шахматтӕй чи хъазын сӕудуримӕ куыд зӕгъинаг хъӕуы фембӕлд арӕзт ӕрцыдис Хуссар Ирыстон педагогон институты сӕвӕрдтой хицӕн-хицӕн фынгтӕ, июлимӕ ныхмӕ хъазыдысты 20 адӕймагы, алкӕмӕ дӕр иу бассыдис, иу бассыдис иу хицӕн фигурӕ, стӕй та иннӕ ин афтӕ радгай зылдис, цалынмӕ алчидӕр йӕ хъазт нӕ фӕцис. Июлимӕ уыдысты 20 адӕймагы, куыд ма загътон, уыдонӕй 15 рамбылдта, ӕртӕимӕ ӕмхуызон хатдзӕгтимӕ иумӕ ничиамӕ дыууӕтӕ рамбылдтой дунейы чемпионкӕйы Хуссар Ирыстоны сӕрджытӕй уыди Колетӕ, иннӕтӕ уыди Джергатӕй. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕд сӕзӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызтут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.